learning and entertainment. Assalamu alaikum, mennu ye a loŋ ko wolu le be n juubee kaŋ ka bo duniyaa la tonkoŋ naanoo bee to. Felentiŋ bii ate miŋ keta Jambanjelly la saatee garden baa ti miŋ ye a loŋ ko musu jamaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le bota Jambanjelly saatoo ɲiŋ kono. I ka naa jee ka a je ko i be i la dimbaayaalu samba la ɲaamiŋ, anduŋ fanaŋ i be i munafaŋ na ate fiiri feŋolu la ɲaamiŋ miŋ ye a loŋ ko i be wo le ke kaŋ ate gardenoo ɲiŋ to. Bii n naata wolu la ka a je n niŋ musoolu ye kacaa miŋ ye a loŋ ko itolu le be dookuwo la ate ɲiŋ garden baa kono, Jambanjelly saatoo ɲiŋ kono, Kombo North District. N niŋ musoolu be kacaa soto la, hani kabii miŋ be dendiŋ gardenoo ɲiŋ taamandi ɲaa la, i la koleyaa kuwolu, nafaa a ka miŋ dii i la, anduŋ niŋ a tara ko koleyaa kuwolu bi jee le, i be lafi la ka a je ko wo koleyaa kuwolu be arrest la ɲaamiŋ, puru ka a je ka i maakoyi, puru ka a je fanaŋ i la dimbaayaa sambaɲaa be sooneyaa la ɲaamiŋ. N be moolu bee daani la miŋ ye a loŋ ko wolu le be n juubee kaŋ live ka bo naŋ niŋ Hamsa TV. N be ali hakiloo bulandi la. Don't forget, ali kana ɲina to subscribe ka a je ali si update soto miŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ n na activities la, wala n na extensive coverage miŋ ye a loŋ ko n be wolu le ke la ka a naati ali ye waati niŋ waati, ka ali suuloo taa la ɲaamiŋ. Assalamu alaikum. Bii n felentiŋ ate miŋ keta Jambanjelly la saatee gardenoo ti, tuma la miŋ na a keta gardenoo le ti miŋ ye a loŋ ko musu jamaalu le ka taa ka dookuwo ke jee puru ka a je i be i munafaŋ na ate la gardenoo la nafaa ɲiŋ na ɲaamiŋ, aniŋ i be i la wuluulaalu faŋo, i la dimbaayaalu samba la ɲaamiŋ. Assalamu alaikum. Naa, i si a fo noo moolu ye ite lemu jumaa ti, ate miŋ keta Jambanjelly gardenoo ɲiŋ na? Nte le mu Ma Fanta Bayo ti, Jambanjelly gardenoo keebaa ti. Wo lemu tooɲaa ti, n baa, ŋa a korosi ko gardenoo ɲiŋ feŋ ne miŋ ye a loŋ ko a kummayaata baake. Bari n be lafi la le ka a loŋ waati jumaa le ate ɲiŋ gardenoo ɲiŋ datita Jambanjelly saatoo kono. Gardenoo ɲiŋ na datoo ɲiŋ saayiŋ teema sanji 20 sii. Sanji 20 ye wo sii. Kaatu minnu wuluuta wolu kono, bee futuuta le fo i ye diŋolu soto. N be gardenoo to jaŋ. Keeyamaani foloolu minnu ye a ke, wolu bota jee, doolu ye a ke, wolu bota jee. Saayiŋ ntolu le bi jaŋ. Saayiŋ ntolu le be dookuwo kaŋ jaŋ. Wa alaikum salam. N na gardenoo ɲiŋ na datoo teema aniŋ bii, fo kuwo doolu bi jee le miŋ ye a loŋ ko a keta ali ye ɲaatotaa ti tuma la miŋ na a datita fo bii? A keta n ye ɲaatotaa le ti. Baawo n ka n na dimbaa la karambuŋo joo jee le. N ka n na haajindiŋolu tambindi jee le to. N ka bee soto ɲiŋ gardenoo le to. Kuu kiliŋ wo le mu n na problemoo ti gardenoo to. Miŋ keta n ye jiikuwo ti, wo ka n batandi baake le. Niŋ wo nte, ntolu ɲiŋ gardenoo ŋa a muta ɲaamiŋ, niŋ ŋa jiyo soto a ɲaama. N na haaji jamaa bi jee, n te a loo la moo kaŋ, n te dontori ke la. N na haajoo n ka a bee tambindi jaŋ ne to. Saayiŋ jiyo keta ali ye koleyaa kuu baa ti. Jindiŋo miŋ ye a loŋ ko ali ka wo soto, ka ali la fenkoolu bee doolu miŋ keta gardenoo ti jii boŋ na. Ali ka wo ke noo ɲaadii le ka a je moo bee a si i sii? N ka a ke le niŋ ŋa kara kiliŋo boŋ bii. Doolu, niŋ i ye i la kara kiliŋo boŋ bii, i ye a bula doo ye a taa boŋ, wo soomoo doo fanaŋ i la kara kiliŋo miŋ tuta jee i ye a boŋ, doo fanaŋ ye a la kara kiliŋo boŋ. Baawo moo siyaata le. Gardenoo semboo warata, jiyo sola miŋ be n bulu jaŋ. A semboo warata a ti le. Jiikuwo ka n batandi baake le. Wo le ye a tinna niŋ a be a ɲaama, luŋ wo luŋ fiifeŋo ɲanta jiyo soto la. A si semboo soto. N fanaŋ si n sawoo soto jee. Saayiŋ i ye a meŋ ka kara doo jii boŋ ka doo bula jee, wo buka ali la fiiri feŋo batandi baake, niŋ a naata i la ɲaatotaa fannaa la? A ka a batandi le, a ka saasaa faŋo siyaa la le. Baawo niŋ fiifeŋo ɲanta jiyo soto la waatoo miŋ na, niŋ a maŋ a soto, tiloo bota a kaŋ, a ka saasaa siyaa, a ka noroo miŋ ke teŋ, a ka saasaa siyaa la le. Fiifeŋo niŋ a koto be fooyaariŋ, a la saasaa sotoo ka ke jaŋ, bata a buka saasaa soto. Saayiŋ, jiyo ɲiŋ na fannaa, niŋ a tara ko ali lafita deemaaroo la wo fannaa la, ali be a ɲiniŋ na ɲaadii, because ŋa a korosi le jaŋ, pompoolu le bi jaŋ. Muŋ ne faŋo ka ali supply jiyo la foloo? Sola le ka n supply. Sola le ka n supply, bari wo sola buka n sii. Saayiŋ niŋ n be a soto la, n be deemaaroo soto la, ŋa kuraŋo soto, ŋa kafu wo sola kaŋ. A si a je tumandoo be a to, Ala be n deemaa la le, ŋa n na jiyo soto a ɲaama. Saayiŋ fiiri feŋolu niŋ i ye jii boŋ a ɲaama, i ka moo le. Niŋ a naata ali la fiiri feŋolu waafiri a keeɲaa la, ali ka wo ke ɲaadii le? Waafiroo fanaŋ waatoo doo la a ka n batandi le. Baawo niŋ moo bee ye a dookuu, a tembeta. Wo loo dulaa waafoo ka n batandi le, n buka feŋ soto jee. Bari niŋ ŋa dulaa soto miŋ ye a loŋ ko, niŋ ŋa n na dookuu feŋolu dookuu, niŋ a siyaata ŋa a ke jee, niŋ feŋolu yoorata ŋa a waafu, wo fanaŋ be diyaa la n ye baake. Saayiŋ fo ali be deemaaroo ɲiniŋ kaŋ wo fannaa la puru niŋ ali la fiiri feŋolu muta, ali be muta la ka i store daamiŋ, comme store buluŋo teŋ, puru ka a landi jee, ka a je ko i kana tiɲaa, a si ali nafaa? Haa, n ka deemaaroo ɲini a la, kaatu moo-wo-moo naata jaŋ, komi ali naata jaŋ teŋ ɲaamiŋ. N ka a ɲini bantala le, n ka a ɲini gaadiinoo kono. Ali naata jaŋ ɲaamiŋ, komi ŋa doolu naata jaŋ ka a fo i ye wo le ɲaama, puru i ye n deemaa Ala kaŋ, fo n se moo fanaŋ soto. I si a fo noo le, niŋ hakiloo si a muta noo, musu jelu le faŋo ka i muna faŋ? Ate ɲiŋ gaadiinoo la miŋ ye a loŋ ko wo le be jaŋ. Ɲiŋ gaadiinoo teŋ naata, a be, moo bee naata a ɲaama, a taata musu 175, bari saayiŋ jii kuwo ye a tinna doolu lafita jamfa la n na. Saayiŋ ali la ɲiŋ gaadiinoo miŋ ye a loŋ ko a baloo ka ke, niŋ a bota ali la dimbayaa deemaa la, fo haaji doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko gaadiinoo ɲiŋ ka a deemaa la, wo haajoolu ɲiŋ se ke kuŋ ti miŋ ye a loŋ ko ali be a soto la a ye ke ɲaato taa, fo ali kalee bi jee? Kalee bi jee le. Baawo ntolu be daamiŋ bii, musoolu la haajoo, a ka siyaa baake le. Dimbaa la karoo la, i faŋo la haajoo, i la buŋ kono haajoo, a bee ka jaara i la sembe la dookuwo le to. Niŋ maakoyilaa te i bulu, i ka bataa, wo le ka n batandi. Bataa doo bi jee fanaŋ, miŋ ye a loŋ ko musoolu ka a soto baake, niŋ a naata beyaŋolu la duŋo gaadiinoolu kono, ka a je ka i la fiiri feŋolu ɲiŋ muta ka a tiɲaa, walla ka a domo, ka a tinna faŋ, mennu ye a loŋ ko wolu le ka i dookuwo ke gaadiinoo ɲiŋ to. I ka bataa daa soto, fo ali ye bataa daa soto wo fannaa la, ali la fensoo keɲaa niŋ beyaŋolu la duŋo, ali la gaadiinoo ɲiŋ kono? Seruŋ beyaŋolu ye n batandi le. Ala naata n maakoyi, i ye wayaa dii n na. Bari kunuŋ koo faŋo, bundaa maŋ beteyaa, seewoolu dunta jee, i ye tiɲaaroo ke nte faŋo la kooma jana baake le. Wo fanaŋ bundaa, wo fanaŋ mu n ye bataa bundaa le. Fo saayiŋ ali be lafi la puru moolu si ali deemaa, niŋ a tara ko ali be lafi la puru ka a je ko ali la fensoo ɲiŋ keɲaa la, puru duŋ fanaŋ ali la gaadiinoo si tanka beyaŋolu la mantooroo la? Haa, n lafita fensoo la le. N be daamiŋ teŋ, bari niŋ jiyo niŋ bundaa sotota saayiŋ saayiŋ teŋ, wo be diyaa la n ye baake le. Fensoo a sotota, niŋ a ɲaato a sotota, n lafita a la le bayiri niŋ fensoo niŋ dulaa feŋ wayaa maŋ kiliŋ yaa. A baraka baake, n na ŋa i tentu, ŋa i jayi baake. I fanaŋ ye a baraka, Alamaa Ala ye ali joo. Ala Mansa wolu ke la n ye. Ala Mansa la kambeŋo la gaadiinoo kono, Alamaa fanaŋ so la kambeŋo la. Ali la palaasoolu, Ala maŋ i lafaa. Musu Keebaa Samura, i fanaŋ mu musoo le ti miŋ be muna fankaŋ ate gaadiinoo ɲiŋ na, Jambanjeri saatoo ɲiŋ kono. Niŋ n be a ye kacaa soto, a ye kuma jamaa fo, n be ɲininkaa la fo saayiŋ, niŋ a naata ali la fiiri feŋolu ka jambandoolu ke i kaŋ, aniŋ kuu koteŋolu, ali ka wo ke noo ɲaadii le, fo koleyaa kuwo doolu bi jee le miŋ wo fannaa fanaŋ? Haa, koleyaa be n bulu jee baake baake. Gaadiinoo ɲiŋ, n be a maŋ miŋ fo, a ye tooɲaa le fo. Fayidata a ye lanjuuroolu fo baake. Tooɲaa jambandoo mu n bulu porobuleemoo le ti. Aniŋ sansaŋo, aniŋ jiyo. Wo mu n na koleyaa kuu baa ti. A tinna n be deemaaroo ɲini na feŋ wo feŋ ye a loŋ ko i ye ɲiŋ gaadiinoo je, i se n maakoyi noo feŋ wo feŋ to gaadiinoo to. N lafita i ye n maakoyi jee. Musoolu miŋ be ɲiŋ gaadiinoo to, musoo bee te taa noo marisee to. Bari n ka n na feŋolu kati jaŋ ne, n ye i landi, n jendeŋ jaayolu niŋ i naata, daamiŋ diyaata i ka wo le saŋ. I ka a saŋ i bulu wo le la. Bayiri muŋ ne ye a tinna, feŋ ka siyaa le. Yoo, n maŋ dulaa soto daamiŋ ye a loŋ ko niŋ i ye i la feŋ kati, i ye a fiiri, a maŋ baŋ, i si a ke daamiŋ. Puru ɲiŋ kamma a se tanka jee, waati wo waati i ye a domandiŋ domandiŋ, waa fo i lafita kodoo miŋ na jee, i ye wo soto. Bari niŋ i ye feŋo, komi i ye menteŋ kati, i ye a londi, n jendeŋ jaayoo naata a ko i ye ko marisee be tiɲaariŋ. I se menteŋ paanoo soto jaŋ dalasi 200, 150 faŋ menteŋ paanoo. Yoo, saayiŋ wo mu n bulu koleyaa kuwo le ti, fiiri dulaa, aniŋ jambandoo, aniŋ sansaŋo, aniŋ jiyo, wo le mu n na koleyaa daa ti. Bari ɲiŋ Jambanjeli musoolu jaŋ, musoo wo musoo be ɲiŋ gaadiinoo kono, ali naata saayiŋ teŋ ne, bari niŋ i naata ɲiŋ gaadiinoo kono jaŋ, ka bo talaŋ 1 na, ka taa fo janniŋ talaŋ 7, i ye musoolu tara ɲiŋ gaadiinoo kono jee, i be ali na Jambanjeli musoolu mu jatoo le ti. I be dookuwo ke kaŋ ɲaama le, bari n na deemaaroo le dasata. Ntolu kay n be daaniroo ke la moo wo moo ye, i ye ɲiŋ gaadiinoo je. Ɲiŋ gaadiinoo mu hectare 5 le ti. Yoo, bari sansaŋo wayaaji bi jee le, bari n lafita fensoo la. Niŋ ŋa fensoo soto, wo le be n maakoyi la. Haa, niŋ ŋa fensoo soto, wo le be n maakoyi la. Bari saayiŋ teŋ n na porobuleemoo miŋ ti, n na feŋolu be tiɲaa kaŋ, n be woosii la miŋ na, wo loŋ jiyo ti. Jiyo maŋ sii. Jiyo maŋ sii fereŋ, fereŋ, fereŋ. Niŋ doolu ye a boŋ bii, sooma doolu ye a boŋ. Anduŋ n be temboo miŋ to, moo atolu miŋ naata, ali ye gaadiinoo je le a be ɲaamiŋ. Dulaa te jaŋ daamiŋ maŋ dookuu, dulaa bee le dookuuta. Ntolu kay n be daaniroo le ke la doroŋ. Deemaaroo n si a soto noo ɲaa wo ɲaa ka Jambanjeli musoolu ke sembentuyaa n na gaadiinoo la kuwo la, ntolu la ɲiŋ gaadiinoo. Bii tendiŋ niŋ musoo naata ɲiŋ gaadiinoo kono, i lafita feŋ wo feŋ tabi la i sinkiroo to, i be miŋ saŋ na wo le be dooyaa la. Feŋ wo feŋ i lafita a la, i be a soto la ɲiŋ gaadiinoo kono. A jaba nte, a menteŋ nte, feŋ wo feŋ, fo pompiteeroo wo le buka dookuu jaŋ. Bari feŋo bee le ka dookuu jaŋ kewo. Yoo, i be a je la ko i ye a tabi i la sinkiroo to, i niŋ i la dimbaa domo, wo mu nafaa kiliŋ ne ti. Yoo, fulanjaŋo niŋ i ye ɲiŋ feŋolu saŋ, i se yiriwaa kuwo taa i ye a ke i la dimbaayaalu ye, i se i karandi jee. I la feŋ wo feŋ ye a loŋ ko i niŋ i la dimbaalu, i se i la ɲantoo dedaa noo feŋ wo feŋ na, n ka a bee bo ɲiŋ gaadiinoo le kono jaŋ. Yoo, saayiŋ wo le n na n be deemaaroo ɲininiŋ feŋ wo feŋ na. Haa, niŋ ŋa deemaaroo soto doroŋ. a beteyaa le n fee le. Saayiŋ tuma la miŋ na ɲiŋ gaadinoo danta fo bii teema, ali nene ye deemaaroo soto le ka bo naŋ dinkiraa koteŋo to? Haa, nene, GALDEB nene sponsor le, a tiɲaata. Yoo, ntolu musoolu feŋo naata kata kuwo ke. Biriŋ GALDEB la sponsor tiɲaata, ntolu musoolu feŋo ye a je ko n be siiriŋ, dookuu buka ke, n naata kodoo taa credit union. Biriŋ ŋa juloo taa jee, hani bii wo juloo n ka kodoo kafuŋ ne, n ka a joo. Jee, n na agriculture naata deemaaroo dii n na solar la, aniŋ sansaŋo ɲiŋ. Haa, wolu fanaŋ naata wo ke n ɲe ɲinaŋ teŋ. Bari seruŋ niŋ i ye musoolu tara ɲiŋ gaadinoo kono, i bala se fee. Haa. N baa, i niŋ baara baake. Naam. Ite le mu jumaa ti? Nte le mu Aminata Kote ti. Aminata Kote, bii n felentiŋ Jambanjeri la musoolu la gaadinoo to. I keta musu le ti miŋ ye a loŋ ko musu jata baa, kaatu niŋ i ye dookuwo feŋo ɲiŋ koroosi miŋ ye a loŋ ko wo le be ke kaŋ jaŋ, i jusoo se laa. Bari hani kabi i ko koleyaa kuwolu bi jee le, ite se muŋ ne fo noo wo fannaa la? Tooɲaa loŋ, koleyaa kuwolu be n na le, jii yoronnoo. Koloŋ faŋo, n be ali samba la ali ye a je. Koloŋ be jamfariŋ ɲaamiŋ, niŋ a tara musoo ka juloo bulandi a kono a ka a saba, i se a loŋ ko koleyaa be n daa la le. Ali n maakoyi jiyo to. Ala niŋ Rasuulu kamma la, ali ye n maakoyi jiyo to. Ntelu n be koleyaa kono le, seeruŋ jaŋ seewu sapiroo, Ala ye n bondi wo kono. Bari jiyo, hani saayiŋ n maŋ bo wo kono de. N be ali daani la jiyo la, ali ye n maakoyi jiyo to. Haa, gaadinoo be warariŋ teŋ ɲaa wo ɲaa. Niŋ fanoo keta, moolu naata, i loota ɲiŋ koloŋo la, fo i baloo ye faa. Moolu se juloo saba le fo tooɲaa ye laa. Moo bee bataata. Fiifewolu ɲanta waatoo miŋ soto la, i buka a soto noo. I ka tardee le. Ali n maakoyi jiyo to, n be ali daani la jiyo la. Ɲiŋ wo dammaŋ ne be nte daa. A baraka baake. Niŋ ali bi naa muruu la naŋ jee, ali ye ɲankataŋo samba n ɲe. N baa Fanta Bai, i lafita ka feŋ ne lafaa koleyaa kuwo la miŋ ye a loŋ ko ali be wo le soto kaŋ Jambanjeri. N na diyaamoo kono, n mistake ta dulaa kiliŋ na, miŋ mu kamoo ti. Kamoo te n bulu jaŋ. Yoo, saayiŋ n be jaŋ daamiŋ wandi ka suwolu koto, moo te haaɲi la i ka taa jee. N na ɲiŋ kamoo ye i muta fo i taa fo suwo kono, suwo korodaalu jamfata n na. Kamoo fanaŋ, niŋ ali ye n maakoyi wo to, a be diyaa la n ɲe baake. A baraka. Saayiŋ n lafita ŋa donkili kiliŋ laa. Haa. Ali n jonko. I se a laa noo. Ayo, gaadinoolu be n bulu le, jikuwo dookuulaalu, gaadinoolu be n bulu le. Muna Jambanjeri wo, gaadinoolu be n bulu le. Ayo, jikuwo warata le, gaadinoolu be n bulu le. Jikuwo. Gaadinoolu be n bulu le. Jikuwo. Jambanjeri wo, gaadinoolu be n bulu le. Jikuwo dookuulaalu wo, jikuwo le be n na le. Sata wina. Ɲiŋ Jambanjeri gaadinoo miŋ jetentiŋ. Ayo, gaadinoolu be n bulu le. Musu wo musu bi jaŋ, a bee mu dookuulaa dammaa le ti. Ayo, gaadinoolu be n bulu le. Niŋ jiyo be ntolu bulu ɲiŋ gaadinoo to, wallaahi n se ɲoo samba Maka ŋa hiji. Ayo, gaadinoolu be n bulu le. Niŋ salifanaa tambita, i naata ɲiŋ gaadinoo to, musoo i faŋ jusoo be laa la le Baaji Baseŋ. Ayo, gaadinoolu be n bulu le. Wallaahi, niŋ ali ye n maakoyi ŋa jiyo soto jaŋ, ntolu be alitolu ke la n na sanoo le ti. Ayo, gaadinoolu be n bulu le. Musoo be dookuu la, gaadinoolu be n bulu le. Jikuwo. Ayo, gaadinoolu be n bulu le. I ye musoolu bambaŋ na, gaadinoolu be n bulu le. Jikuwo. Ayo, gaadinoolu be n bulu le. Musu keebaa saamura la moolu wo, gaadinoolu be n bulu le. Jikuwo. Ayo, gaadinoolu be n bulu le. Naa dookuwo bi daŋ ne baŋ, gaadinoolu be n bulu le. Jikuwo. Ayo, gaadinoolu be n bulu le. Jamaa jee ko dookuwo maŋ ɲoo soto. Wallahi, wallahi, wallahi. Hani mansakundaa niŋ wallahi niŋ ali maŋ ali buloo faa a kaŋ, ali ye dookuwo ke, ali te feŋ soto la. Ayo, gaadinoolu be n bulu le. Mansa bi ka kuwo bee ke noo moo ye muumee ke. Wallahi, gaadinoolu be n bulu le. Ɲiŋ niŋ wolu la karambuŋo, i la lonki. A ka bo ntolu le bulu. Anduŋ n lafita n diŋolu ye karaŋ, fo i ye jiyee londoo soto. Ntolu ŋa ɲiŋ bataa miŋ ke, n diŋolu ka naa a ke. Muna ali fende ma baŋ, gaadinoolu be n bulu le. Yaa booy, mën nga ñu wax sa tur bi? Man sama tur bi Nato Jeye. Nato Jeye de, tey ñu ngi nii garden Jambanjelly, foo xam ne jigéen yu bari ñu dëkk fii dañ dee ñëw pour liggéey foofu, gis ne naka la ñoo dimbalee seen famille bi. Loo mën a wax si jafe-jafe yi nga xam ne loolu ngeen dee am si garden bi fii? Garden bi, suñu jafe-jafe bi, problème bu njëkk bi mooy ndox. Bi ci topp mooy engrais bi ñu am ak jiw ak buntu bi. Ñu ngi ñaanal nguur nañu dimbali ci ndox. Ndox daal amuñu ko. Ndax bu fekk ne dangaa dem ba waxtu yoor-yoor, ñu julli tisbaar, dugg yoor-yoor, nga ñëw fii, danga ñu yaram sax. Ñi ngi boot doom, yaa ngi jooy, yaa ngi jógee pour fële, maa ci teen ba ñëw ba fii, nga di ko roosee. Moom daal ñu ngi ñaanal nguur gi, nañ dimbale ci ndox. Ndox daal amuñu ko. Amuñu ndox, buntu bi àggagut. Wax dëgg Yàlla de, agriculture jàmbaar lañ. Ñoom daal ñoo ñu nekkal fii ci nawet. Buy taw sax duñ dem. Fii la ñu nekk ba taw bi sëb. Kon nag ñu ngi leen sant di leen gërëm. Waaye ñu ngi ñaan nguur de ndox. Ndox daal amuñu ko. Fi mu ne daal li ñuy liggéey yëpp mu ngi yàq. Yow mi daal su fekkee ne ñëw nga waxtu tisbaar dem yoor-yoor, yow sax danga ñu yaram. Dañuy yenu ci teen ba. Te am na ñoo xam mu ngi mën a wugg, am na ñoo xam mënuñoo wagg. Kon nag ñu ngi ñaanal nguur nañ dimbali, di ko sant, di ko gërëm. Maire bi fi nekkee liggéeyul ren. Saa bu ñu jógee rek mu jóg, saa bu ñu jógee mu jóg pour garden bi. Tissu bu ñëw lu mu seer seer seer, maire bi bu ko amul xaalis moo lay lebal nga dem jënd. Soo paree nga ñëw delloo pour nga topp nguur gi rek. Léegi dina demee ba ñu topp nguur ba ñu àgg ci nega nii, ndox rek mooy suñu problème. Ndox, ñu ngi ñaan dimbal daal ci ndox mi. Ndox mi ak buntu bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Saayiŋ tenteŋ kacaa ɲiŋ koolaa miŋ ye a loŋ ko niŋ musoolu ye wo le soto, miŋ be ate Jambanjelly garden baa ti. Niŋ a tara ko ali be juubee kaŋ saayiŋ tenteŋ musoolu ɲiŋ doolu be jiibee la. Bari niŋ i ye a korosi musu jamaalu le be looriŋ kooma miŋ ye a loŋ ko wo ye miŋ yitandi wo le mu jiyo maalu sii. I ye a je le musu dantaŋ wolu le be jiyo saba kaŋ, anduŋ saayiŋ tenteŋ niŋ wolu bota a la, jiyo te soto la noo kotenke fo saama. A ka a tinna le faŋ fiira feŋ doolu, wolu buka naa ka jiiboŋ kende ke ko i la ɲanta jiiboŋ na ɲaameŋ. Niŋ i ye a korosi faŋ, mennu ye a loŋ ko wolu le be looriŋ kooma, mennu maŋ jiyo faŋo soto, wolu le faŋo siyaata moolu ti, miŋ ye a loŋ ko faŋ de, saayiŋ tenteŋ itolu le be jiibee la pour ka i la fiiri feŋolu ɲiŋ joŋ. So, saabu kamma faŋ ali ye a je le moolu ye a loŋ ko wolu le mu fiiri feŋolu ti, doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i be jaariŋ ne saayiŋ tenteŋ wolu faata le faŋ, tuma la miŋ na jiyo keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ sii. Woto ɲiŋ musoolu, jata baalu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Jambanjelly musoolu la gaadinoo saayiŋ tenteŋ, i be deemaaroo ɲini kaŋ duniyaa la tonkoŋ naanoo bee bulu. Kaatu ɲiŋ gaadinoo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko itolu fanaŋ ka baluu niŋ wolu la, i ka i la dimbaayaalu samba niŋ wolu la, karambuŋ to dindiŋolu, i ye minnu wuluu, i ka wolu fanaŋ la school fees joo wolu la. Woto i be deemaaroo ɲini kaŋ baake le sutuma jiyo la fannaa la, sansaŋo ɲiŋ na keeɲaa store, aniŋ miŋ keta jambanjoo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ de, wo faŋo ka fiiri feŋolu deemaa baake, a la growth, a la ɲaatotaa, aniŋ a la nafaa. Jambanjelly musoolu la gaadinoo, ɲiŋ mu gaadin ne ti miŋ ye a loŋ ko a la datidulaa ka taa fo bii, a ye sanji 20 soto le. Bari saayiŋ tenteŋ ɲiŋ musoolu miŋ ye a loŋ ko ali be wolu le juubee kaŋ teŋ, musoolu le miŋ ye a loŋ ko i ka a kata baake pour ka naa gaadinoo ɲiŋ to, ka a je i be i la dimbaayaalu samba la ɲaameŋ, aniŋ i be i faŋo deemaa la ɲaameŋ. Bari gaadinoo ɲiŋ la ɲaatotaa mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a te soto noo la, ko i ye a yitandi ɲaameŋ. Kaatu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka fiiri feŋo ɲiŋ faŋo balundi, miŋ keta jiyo ti, saayiŋ tenteŋ, wo keta ɲiŋ musoolu ye koleyaa kuu baa ti. Niŋ a naata store la fannaa la, pour ka i la fiiri feŋolu muta, niŋ i muta i be i landi la daameŋ, wolu ka naa i batandi baake le. I naata fensoo ɲiŋ na keeɲaa la, beeyaŋolu ka duŋ ne waati doo bi jee le, ka a juubee ɲiŋ musoolu miŋ ye a loŋ ko i bataata miŋ kunna, miŋ keta i la fiiri feŋolu ti, i ka moolu muta ka a tiɲaa. Wo saabu kamma saayiŋ tenteŋ ɲiŋ mu baamaalu le ti, m bincuwolu, m mamoolu, itolu le mu n na feŋolu bee ti saayiŋ tenteŋ. Baawo musoo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake le duniyaa faŋo la baluwo ɲiŋ kono. Woto saayiŋ tenteŋ i be miŋ ɲininkaa kaŋ, wo le mu deemaaroo ti duniyaa la tonkoŋ naanoolu bee bulu, ka a je ko i be i deemaa la ɲaameŋ, miŋ mu jiyo ti, store, i la fensoo, jambandoo, kuu wo kuu miŋ be batandi kaŋ, i la gaadinoo ɲiŋ na keeɲaa la, i be deemaaroo ɲini kaŋ baake wo fannaa to. Jambanjeri saatewo be Kombo jaŋ ne, Kombo South District, a be wo le to Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ. Saayiŋ tenteŋ, Ministry of Agriculture, ministry miŋ ye a loŋ ko wo le be marariŋ ate senoo ɲiŋ na bundaa la Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, mansakundaa, deemaari bundaa koteŋolu, i be ali kili kaŋ ne puru ali se i buloo lafaa i ma ka a je i be ɲaatotaa soto la daameŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le mu i la gaadinoo ɲiŋ ti miŋ keta jambanjeri ti. Ɲiŋ musoolu saayiŋ tenteŋ de, i la dookuwo i maŋ tara kontaandiŋ a ma baake, waati miŋ na i be koleyaa kuu jamaa le soto kaŋ, surtout ma jiyo miŋ ye a loŋ ko wo le kummaayaata. I soolata boholoo la le, kaatuŋ saayiŋ tenteŋ, bohol kiliŋ wo le be gaadinoo ɲiŋ, soolaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le be jaŋ saayiŋ, baawo i meeta le, i semboo talaata le. A ye a tinna ɲiŋ musoolu bii i be bataariŋ baake le. Woto i be deemaaroo ɲini kaŋ ne, moo wo moo i buloo ye koo beŋ, kafu le mu wo, individual le mu wo, mansakundaa le mu, ali se i deemaa baake ka a je m be sembentuyandi la ɲaameŋ. Kaatu ɲinnu mu baamaalu le mu i ti, anduŋ musoolu le mu i ti, musoo ka sembentuyaa mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Kaatu itolu le mu bii saama aniŋ siniŋ alifaalu ti. Niŋ itolu maŋ soto, tumandoo bi jee le ntolu te loo la jaŋ. Wo saabu kamma, n se m buloo ke ɲoo kaŋ ka a je m be ɲaajiyo fita la ɲaameŋ, miŋ be dendiŋ i la gaadinoo ɲiŋ keeɲaa la. Ali abaraka, ali kana ɲina to subscribe n na Facebook page, Instagram, Twitter, Hamsa TV Gambia. M be ɲiŋ kibaaroo sindi ali ma ka bo naŋ Jambanjeri, Fatou BS Badji. Ali abaraka. HBTV, for learning and entertainment.